zauc bammei hei Chung and Chungs Television, asei rui mei khou swna, asei tuang program zauc bammei viewers nunc guay ta chang thuan riu e. Asei akai zam show khou guest swna guangmei hei mpeyna special sw e. Asei akai zam show khou mpeyna special swna guangmei guest hei meic guayna ruina thaymei, Ruangmei, Kabui film industry khou kazanc tatmei, mpeyna talented swmei, film thay mak ge, theatre thay mak ge, hei khou hei zu nimei experience swna ataw taw ni mentor swna bammei, meic guayna, star kamei tei meic guayna chang thuan riu cham khou. Azanc hei kairuang khou kai khou thu, Kizuk twna thay nai, gandai nunc nina, Tholoumei zanc bai bai ni nai, Ahan twna kin sai, gandai nai twna, kumna tiki, Namgui Gay twna kin nai kumna sai. Kumna tiki meic gaymei common swna thaynamei thu, Kizuk Kamei twna thay nai. Lairik chammei zam certificate khou nina kumna Kizuk Kamei, taanv taanv khou nina, kumna Kizuk Kamei twna tat le. Tiki, taw than bammei, star kamei samei, akumna thuanc ku tuang cho samei hei kumna, katinna khat ai sa lou ni e. Alungning khou hei theng khou na rina, drama kummei, film kummei hei kumna kai ni e. Kumna alungning khou ning bammei hei, mei hei madanmei kaswna azanc nina, Kizuk samei, Namgui Gay samei, Ahan samei kanu hei sa makna, target kaswra tikina star kamei twna thuan ni tei, mei hei gangtang puni kummei lungning khat nai rina azanc hei kumna star kamei twna kum thuan lana takei kapi tuang e kumna taw tu meic gaymei rina zianlouna, hei kumna kina thayna kum kum the. Kummei kina akhat rina ataw padai hei, film khou thay mak ge ni, kummei kina theatre khou thay mak ge, mei zam phay kam, kam paleymei akhat thu nai ni, anu zam panty khou a. Kumna mei zam ruan ri ni, padai rina mei tei katinna kin salou kham o. Gay the, theatre kalam khou sa rei khou, mei azam kalam samei mei hu khou hei, akai Kabuimei sa puni na, Ruangmei sa puni na, mei zam kalam kha le katinna kale nai nana sa ni e. Ai rina sa ni tan sa pianna mei, mei sa nimei la bammei, document naimei la bam khou sa tuang e. Akai Manipur zam nai bammei tribal ding khou drama swna reymei hei, mei hei akai Kabui Ruangmei rui swna rey e. Takummei ganv khou swna kabu samei hei 1934 khou hei gangkai khou swna kapianmei. Mei zam kaliang nana document hei Manipur State Kala Academy zam monthly, quarterly journal khou tei mei hei, phung bammei kumna thengna bam e. Kumna ai hei, mei hei galau khou na rina, mei theatre hei kumna kainina gang tu, film mei kena kumna alungning khou tei kumna kainina gang tu, kumna gandai nunc le suru kummei loli tei kina kumna zoni tuang e kumna, mei khou tei tahut nina gang khou rina la rui zianlouna, kumna 1968 khou hei lei tap tapmei swna, mei hei ai Manipur Dramatic Union, MDU twna thayna bammei, kummei daihmei hon khou tei akai Keisangtuang Kabui Youth Union ruina present swmei, Lavbai Kamei, Pouzai Lungthaymei, kamei rui hymei Khangne Kong samei play khou tei, mei khou tei ai ruina debut artist kaswna, mei kumna lei tap tapmei swna kairu kan e. Padai khou mei hei film khou ni, kummei ki theatre khou ni mpeyna kaganv tingsaeng taanc gang the ni, kumna mei zam taanc gangmei karung khou padai ruina, theatre khou thay mak ge, kummei ki film khou direct swloumei ni nai bam khou e kumna nai bammei sa thu padai ruina hei zam ke katinna salou kham o. Theatre ruina 1968 khou hei kumna ai lei tap tapmei phay kam swna, stage daihmei khou hei mei drama hei kairu kan e. Kumna tiki tingkum chuipung bu tang da khou hei film hei, mei hei, taw kaganv zam nai bammei, digital na mak ge, video na mak ge, celluloid film khou hei leymei swna taimei film e. Mei taimei film khou nina, la rui zianloumei sa ni ni, India zam National Panorama khou kummei, hei kummei National Award phang kummei Sanbon Wangma samei film khou tei ai lei tap tapmei swna drama rui kairu kan e. Drama rui cinema rui tu khou thu, drama ruina cinema khou sw tu tingkum chuipung bu gandai e. Mei film location ruina Tamenglong namdai khou hei, mei khou hei theatre khou hei gay thu ai, direction ni ti e. Kumna tiki ai azam lei tap tapmei, rui ka director sw reymei film thu Tingzing Pung twna sa e. Mei Tingzing Pung hei 1974-5 bang e khou khang e twna ai kumna ning e. Kumna twna film khou kena kumna Kapu Ning samei film khou tei mei ganv nei ruina direction mei khou hei ti e, Amupa Kamei twna senior artist khat akhatnina ai rui anei ganv nei rui ti e. Kumna twna documentary film khou kena ai kumna phungc pat le khatnina documentary film nina kumna mei tei kena direction hei kumna ti e. Kumna film taimei zam film keymei kanv khou hei tau thu film hei kaguan kaguan kathek kathek peyna nai ka the. Tiki lei khou 1991 khou namlei kamei film, celluloid film tei thu meic lungning khou tei namni namni kum di tuang thu peyna kin lung ho kumna rehearsal kena arana peyna sw e. Tai rui khou kin sa ni pe mei hei kumna tiki arana namna celluloid film nammei kathui khou thu meic gaymei na thei frame tei 24 frame per second tat ti tuang thu retake hei nuhmei kam akhat khou ruina take khat khou ruina okay ta khang swna ti tuang thu ngammei kam hei serious naina rehearsal sw ra tikina kumna practice sw ra tikina film hei nam nai e. Gang damei guan khou hei some 90 tang khou thu VHS video film nammei kang khou thu kena retake hei kasing hei kumna gay gang the. Taimei khou peyna lungning hunna rehearsal sw kummei tei akai lat ti tuang thu katina kena sw de lei khou thu tiki katina chara mai mana thu tei kumna lungning tei nai kumna sw e tabui zauc thu tiki retake hei kumna swreng kanei kathumh padeih kumna kum swmei kena nai ta tu mak tuang thu kumna sw dumei kena nai. Kumna tiki tau zam kaganv khou hei digital khou thu mei khou thu peyna kasing charana kumna sw e. Kumna tikina lei khou VHS zam kaganv khou tei thu recording khou nu swmei hei studio khou ka swmei hei peyna kung the. Kumna dubbing swmei hei studio khou syan hei gut khang mei hei phungc pat khang lela tuang thu artist nunc kaguayna tei maansei zip lip limei kaganv tei khou la kai kakhou dungc kaduai ra tiki VCR, VCP kanu tei lou kaduai ra tiki akai ganv padeih pung ruina dialogue sa nimei tei nang sa ta ai sa ta khum thang ganv khat sa ta ganv khat sa ta kumna khum kaduai ra tiki suai de kumna 100 100 na sw tuang e. Tau ganv khou thu ganv padeih sa bam ni ganv pung sa bam ni athau tang tei ganv la sa rou du kan di tu thu kumna tiki mei na ganv ta luai tei ganv khat la ganv ta kumna sa tu nuna tau khou thu film nammei chara the twna kumna sa ni e. Akhat de ruina tau kaganv thei layna film hei kathiak kathiak script mak mak kina gang the. Script mak la tiki director lungning khou rui naimei tei ruina artist khou tei pary laa rou ra tikina ai mei hei ngui e twna sa rou ra mei tei ta ka hwanamei kakina nai the. Mei rung tu khou hei script makmei ru tu khou hei film nam bammei ganv khou ta mei hei live sound nam be. Mei live sound nammei hei kum di tuang tu suai nuh mak tu. Mei tu ru khou hei ai film kasa ni e. Tingsamna 2022 khou hei tau Manipur zam kazanc naimei Pawan Kumar zam film Joseph ki Macha samei khou tei sin tu trei ding na the. Tiki thu kamei ruina oja mei kum sw kho twna sa pe. Ai mei tei akum sw ti sa puni tu kum makumna gangna film nammei bam tu tat the. Kabam tang location tangmei kang khou situation khat change sw ta pe. Kumna kading tu khou tei oja mei tu kara sa kamei khou tei ruina mei katina kalai de ra tikina ai ruina swnimei mei kumna swni e mei ta khang swlou khudak khou. Ai kumna sa tamei kang khou tei akai lat nina makmei tai lat khou hei heikummei ta khang swmei kummei hei katina lela lelamei kasa ke sw ru e. Kumna artist kathuicna khou ai rui sa nimei tu ngammei kam hei akai mei profession khou bam tuang tu professional sw kho twna kumna sa rou ni e. Theatre kalam hei kumna mathang mathang sa kei khou sa e. Theatre kalam hei peyna sa khang nai e. Kumna tikina, lei tap tapmei khou akai rui na theatre sana bammei kathe hei, proscenium theatre khou, conventional style khou kumna sana e. 1954 khou Kabui Dramatic Union zam play Rapui Ramdam kazanc tatmei kandai nunc le asei khou pary la bammei. Mei drama khou tei apa Kunungzau zam kazam acting tei taw taw Manipur Dramatic Union time zam hall khou bammei kandai nunc le asei khou kumna pary la bammei. Mei tang tu khou rui na, Pou Leirenzau Kakhulong khou bammei, Pou Leirenzau Riamei, mei hei ai ta sau sai twmu, mei hei Manipur zam khou thu, Oja G.C. Tongbra kummei the. Kamei hei, pary ni na hi e, kapum masa actor ni na sw e, kapum masa director ni na sw e, kumna film ni phung puni. Hei kanu kum hei, kanu rui na changzay rou khou la asei, theatre zam kalon hei kumna mathang mathang khang kapian e twna sa ni e. Kumna tikina, lei tap tamna akai 1982 khou akai Kabui Rongmei Kang Phuling Cultural Organisation samei rui na All India zam level khou Allahabad Natya Sangha rui na organize swmei, All India Multilingual Short Play Competition khou bai competition tatna Allahabad Natya Sangha President Award phang kan e. Mei phang bammei nai ramei felicitation program khat swna Zeliangrong Student Union rui na Major khun khou khat lak ta kan e, kan e Theatre Centre Manipur rui kina, mei felicitation program hei thuan kuna kumna felicitation program hei kumna sw kan e. Kairong bai bai nam khang nunc tei ni na mei drama hei, mei hei tisna ni tuang. Kumna Phuling Cultural Organisation rui na mei hei chamlang rui na, GM Hall khou lei tap tamei swna All Zeliangrong Short Play Competition and Theatre Seminar twna kumna chamlangna, first khou rui na GM Hall khou swna the, second tei kina GM Hall khou swna the, third tei kina GM Hall khou kumna tingkum khou swna e. Kumna tei fourth tei rui na, mei tei rui na Manipur Dramatic Union Hall khou kumna swna e. Kumna kahu khou anu rui na akai Kabui Rongmei ta, nimei tei Zeliangrong ta represent swna, All India level khou swna ta bammei tei anu rana tat tei khou taw tho. Mei competition khou first ta gammei nunc ti ti hei, mei tei kapa ra ta kina anu rui na ngam khang tabui tabui swna sini na fund drive swna akai swra tiki kanu ta phung ta khou. Kumna tiki akai Manipur khou na na makmei All India zam level khou kena, drama zam kaguangna akum sw bam bo samei. Mei nam drama ta interest naimei akumhmei nam nunc tei kina mei tei kina tithay tei hung kage nai twna. Kumna lang thau rui na leimei swna Kaisamthongmei rui na first ta gammei ta phung ta kan e. Kaisamthong Kabui Ji Chune, kaneimei khou hei, kaneimei khou hei, zang khou kummei Kabui Touring Dance and Drama Party twna sa e. Mei first ta gammei play tei rui na Khum twna sa e. Mei tei phung ta rou e. Kumna tei khammei swna phung tamei rui na, The Changthan Cultural Organisation Oinam zam play, Mang Charei Pu twna kawmei play tei kina kumna, phung ta rou e. Kumna All India zam 1984 khou hei first tana All India zam level khou hei Phuling Cultural Organisation rui na, kanu zam tatmei lammei hei zu namei zam expenditure hei meic gaymei khou donation sw rana phung ta rana mei play swna kan e. Mei tang da khou hei, Khum twna samei play 1985 khou rui na akai, Langthabal khou kum zam Kabui Touring Dance and Drama Party zam Khum tei rui na first ta tei swna mei tei kina kumna phung ta rou na akai zam nai bammei, theatre unit nunc guay hei All India zam level khou kina akumna swna bo samei tei thay katu khang kumna, kalamna kumna khang kan e. Kumna, taw padai rui na sa keimei drama play nunc zam ni, mei hei national level khou tat tangna, maansei nunc rui ni thayloumei samei tu khou state na namna All India swna maansei nunc rui peyna thaylou the ni. Kummei kina state khang swna, arammei rui na, sana datmei ken nai bam khang e kasa kazanc nunc ni. Kumna mei tei ken kazanc khat khatna pat lagi padai ruina, kailung kailung rui ni, mei zam play tarihmei nunc ta, mei tei ken katina salou khang. Anu ruina sanamei hei, All Manipur Short Play Competition mei hei, Theatre Centre Manipur ruina organize swna tingkum pum hei kumna sana tan tan e. Mei khou tei anu rui sana kamei hei, raka Zeinu Tuipang samei folk play ka sana e. Mei na na mana Delhi Chalo samei kinna sana e. Delhi Chalo kinna Allahabad tu tei anu guay sana ta dat le. Kumna tei kinna, play style kha swna Lingpan Kathan twna samei kinna kumna, All Manipur Short Play Competition mei Theatre Centre ruina organize swmei khou tei kumna sana kan kamei kummei play nunc e, baihmei kairung nunc, theatre unit nunc rui sanamei thu, ai rui thay tang ti mak na ni, mei khou thingna mak e. Akai Kabui Rongmei film hei market e peyna thiam e. Kum ri tum thu producer nunc hei, syan sinmei khou thu taw khou thu peyna nai bam the tiki, syan sin bam khwan sini na mei film hei phungc pat ni samei kasing thu kumna lau e. Kumna film hei, kalungning daina phungc pat ni bam khwan sini na return ti mak de ti thu, kamei syan hei, ganna si bam khang thu na mak. Kina mei hei, producer hei katina, tabui sa nina akai ding khou thu kasing lau e. Tiki artist nunc thu, mei thu akai thu peyna talented sw de. Lamei azu sarun bam sini na, mei film thu sw ni de samei, mei kasing hei peyna nai the twna kumna sa ram e. Lungningna naimei twna na na mak ma. Film kai ti thu, film kaimei zam kachang tei phumei tei. Kumla tiki film tei kaling naina kachang khou drama tiki na, kage nai tei thu kai khang na, darkar e twna kina kumna, sa ram e. Taw thu kachang kachang kina pey nai bam the, theatre khou hei, mei khou hei workshop kumna phou sw kan e, theatre workshop kumna. Kumla tiki taw, film workshop sw kan twna madan tuang e tiki, Manipur zam, kaguan khou hei Covid kanun nai gang kumla tiki, kai, tabui tabui zam, akai, chwn cham makmei akai jati ding khou naina, hei kummei kamung kanuang nai bam khou ruina, mei hei theatre zam, sw khou kumna film khou na workshop sw khou twna madan bam tei, kumna gang tang mak bam e. Kumna sa ram nimei thu, chumna lungning khou na ai film kai ni e twna samei na makmei. Film kai tu thu ai tabui sw ni ta bo samei hei. Mei hei film kai nimei, twna nunc khou tu, gana nunc khou tu, mei hei kachang tu phumei tei, kalung kalek gaymei tei, kapung kapeng gaymei tei, lu lat sa thei suan thaymei, kage nai e, abai adap namei, mei hei thay khang cham khang kage nai e, film khou khutmei, kam tei kanu ruina practice swna thay tu thu film tei kazi pung e, how gay pung e samei, kabang khou thaymei. Mei hei discipline naimei, tu zang makmei, hei kummei nunc ruina artist sw ti thu tingsang zangna kai tu film hei kalun gay pung e twna kumna sa ram ni e. Kummei kina kara padai rui anei pary lamei nang ta, drama zam, theatre zam kum pary peyna la gang the ni. Kummei kina, national level khou tatmei, kummei kina state khou, state khou nganvna anu nunc pulap kum taloumei hei. Mei hei, Delhi khou bammei National School of Drama hei peyna kazanc sau ta mansei drama khou kalungning gutmei nunc thu mei hei peyna kabam kawmei the ni. Kumna mei nunc ruina, drama regional swna arammei zam ni kabam kabam zam samei ta tei state khou ni. Kumna zauc gangna kanu ruina kadana kumna kaw e twna, samei chu e. Kumna padai kanu ni kanu lam drama tatmei ta mei hei, National School of Drama ruina, invitation tii gang e samei pau ni sw e kumna mei zam tiki na padai ra katina, salou kham o. Mei hei 2014 khou hei, mei hei, Manipur zam, theatre festival akhat, mei hei Chandrakirti Auditorium khou tari kan e. Mei tei Ringchammei Thang, Theichammei twna. Mei play tei kanu nunc National School of Drama zam representative akum dance akhatni theatre khou hei nanu zam drama akhat tari lou twna invitation gang bam e. Anu meic kumna phang pung e samei kin thasa nang tu lum mak dak dak na. Heikumna mei rui na leimei swna, mei akai tribal ni ding thu ai kara ki sa kamei. Lei tap tapmei, mei kummei National School of Drama rui recognize swna, heikummei festival na kha khou kaw bammei drama e. Mei katang khou thu, mathang next year khou kena kumna kaw 2014 khou, Tingchamhmei thang theichammei. 2015 khou rui na, Michigan Surrender, mei katang 16 khou rui na, Black Orchid, kumna tu 17 khou rui na, Lamana, Princess of the Black Mountain. Mei Black Mountain hei, mei hei, West Bengal zam Doranda khou na na mana, Assam zam Gotong, Guizang, Tinsukia khou kena, hei tiki kaw na tat e. Heikumna National School of Drama rui na recognize na kaw e. Sani sangaymei, Manipur zam tribal ding khou kena, baihmei tu thu kaw e twna chumei, akai rui na, kumna leimei e twna kumna sa ni. Kummei padai rui na, drama khou, kummei kina, drama khou peyna pari swna hyloumei peyna nai the ni. Kummei kina, padai book ni hy e twna samei, ti chu be kumna mei zam ti kena katina salou kham o. Ai drama swna hymei tei, All India Radio khou ai approve, Kabuimei zam program khou approve artist khat le. Mei khou ai rui na tari, hyna tari kamei, drama ni na ganvsa nai ka the. Kumna tiki ai rui na hy mak sini na baihmei hy gana tari kamei drama kina, ganvsa nai ka the. Kumna tiki na tau documentary film Yellings of Zeliangrong twna samei tei, mei tei kina ai rui hy tuang e, direction ni na ai ti tuang e. Kumna tiki na tau ai rui na drama hei akai lat ding khou phumei hei script hei, nai bung khang e tiki na ai rui na script gaymei phu tuang bung tu. Kumna ai rui na kakhanmei Macbeth, Shakespeare zam de. U kandih khat zam de. Mei hei baih baihmei India zam kabam kathuicna khou Macbeth swnai, taimei rui kina swnai. Kumna ta akai kina, akai lat khou ai gaymei script tei translate sw para tikina, design sw ra tikina, direction ti ra tiki, adaptation khou akai zam guang khou swna nuh dai samei. Makum para tiki ai kum phu bammei tang khou, kazanc nai ma, taimei pu Buddha Chingtham twna kawmei pu zam script ba ai sinchu e. Kazam Michigan Surrender hei Meta Best Award la kamei 2011 hei kum script khat le. Kazanc tanmei, taimei zam theatre group rui na India zam kabam kathuicna khou e sana kamei, heikummei pari khat the. Heikummei script nunc tei la ra tiki taimei khou nai bammei kaguan tei akai lat khou translate sw para dara tikina, akai zam nat khou ai, akai zam culture khou ai phungc patna tari nuh khang hei mei hei, writer khou, sana ra tiki liberty kasak la ra tikina, design, translate, design, direction twna kumna pari hei Michigan Surrender samei, Black Orchid samei, Lamana samei, mei hei kumna sana kum pem e. Khou ai ai rui sa rou nimei akai lina, akai tribal ding khou ai trilogy drama khat lina kalon kathumh sanamei hei, mei hei akai tribal ding khou thu akai rui na leimei e twna kumna sa roumei e. 2016 khou Lamana part 1 mei hei sana ka the, 17 khou ai Lamana part 2. Lamana part 1 hei, Princess of the Black Mountain twna sa e. Lamana part 2 rui na 2017 khou ai Daughter of the Black Mountains hei. Kumna kathumhmei Lamana rui na, mei rui na, Another Daughter of the Black Mountain twna sana kumna akai tribal mei ding khou thu lei tap tammei trilogy sana reymei kummei theatre group tei akai rui sw e twna kumna ai sa roumei e. Play ka sanamei kang khou artist ta, mei hei rehearsal sw nimei peyna lela tu. Tau artist nunc hei, kakhang kakhang, kataanv kataanv nai the tuang thu, ai rui na drama sana gang khou e, asuan tingkum kasa tha kamei hei, Lamana 3 samei drama hei tarimei ganv khou e, artist nunc sana tu sana ni tu, kazam rehearsal kaganv di phang mak tu. Kaganv rehearsal kaganv phang mak tuang thu, artist phangmei ganv sak rui na, laukhwan chang cham the, Mizirhun khou. Kumna tikina, karan chang phangmei kummei tei rui na, asei, mei Kakhulong bammei na nunc ni sei tei na, Kakhulong community hall khou sana twna cham tina. Kumna tikina, baihmei artist nunc tei rui na, nam bammei nunc tei rui na, aniu zimang nei thowkai tu tei, phangmei kaganv tei tu tima ni mak tu. Kumna baihmei kabam khou rehearsal sw ra tikina. Heikumna mei hei 55 years of azam theatre tuang journey khou, lamana three hei run through sw mana sam tu full rehearsal sw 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 tuang mana mei hei drama hei sana kan e twna. Mei hei peyna lala tuang kumna kachana khou, thow kummei rui na, heikummei drama khat zauc ni tei re, mei hei tei lou dro sai tei, mei hei organize sw kan e, syan guay ni peyna hut tuang. Kaganv na peyna hut tuang. Taimei rui na, lila kasanamei, kanu tu mei khang tei devote sw ti tuang tu, maximum hei kanu hei bu khat tamei twna. Anu nunc na rehearsal swmei hei artist nunc na phang ti bam tuang tu. Bu nai bu nu humei nai twna. Kaganv na peyna ta ka sw ta. Syan hei tarimei hei syan peyna gut tuang. Return mak tikina syan maan tuang. Heikumna sw. Film ni thaymei khe, theatre ni thaymei khe, tari gang bammei, mansei nunc ruina zauc gang bammei tingsang the ni. Kumna, mei zam tingkum rui, phu gang kachamhmei sai thu, pa gang kachamhmei sai thu, film akhatni drama hei kasing azuh kummei thu bam khang ta kada. Drama hei kasing chat khang katina, thukmei, kakhi tu kakhi bam e. Kumna tikina mei hei zaymei kaganv khou hei, kairung kairung ruina, kairung kazanc sa rui ke, gay tu sana dut dut e. Tiki tingkum akhat sei sana, tingkum sana ru next year sana ru tingkum thak ning ningna, kumna sana makmei hei kummei. Nai ti tuang tu, kasing e phu khang e. Lala tuang taw machakna tu bam e. Tiki chap chamei sa ngammei ke film khou sai tei. Decade kathumh hemei ha. Since 1990 khou ruina, 23 nungc phou hei. Akai hei kabui ruhmei khou na sai tei. Subject to correction, kakhi bammei film hei. Tabui film ruina tabui tingkum khou phungc pupou samei kakhi ngammei kang khou lengu tang. Arammei zam, Zeliangrong swna sam thu, arammei thu, zat hei kathumh gammei zaeng khou ruina Zeliangrong twna aniu hei kum sa the ni. Kumna mei zam organisation khou Film Forum twna sa e ni. Kumna mei zam Film Forum khou hei apadai thu tabui zam designation phungcna bam bo. Zeliangrong Film Forum hei, mei hei 2015 zam, 25 December khou mei hei, 25 December mei, 25 zam tabui khou chau kummei hei, form sw khou pemei. Mei hei, Zemei, Liangmei, Rongmei, mei hei rizam hum dut dut de. Convention akhat hei, kasam tuang khou dungc le ra tina, resolution hei pass sw ngam mana, next convention khou hei, Nagaland Post, Manipur zam paper nunc, Assam Tribune, heikummei nunc khou hei. Heikummei Zeliangrong Film Forum akhat kasem puni e twna notification tiimei tang khou. Finally, ai mei bu tu taw, machang ngam mak khe, 25 tarik tu tei 2015 khou hei. Mei Zeliangrong Film Forum hei kasem khou pemei. Kumna mei ke mei ruina Zeliangrong, Zeliangrong Film Forum zam hei, president swna, kumna founder president swna, phungc katuang e. Kumna tiki taw nina, kumna phungcna bam di. Dai ruina taw arammei, Kabui Rongmei film industry khou cinema kai nimei nunc artist nunc peyna, kazat kazat ariuna khang e ni. Kumna peyna talented swmei ni nai, hardworking swmei ni nai. Mei zauc gangmei ganv khou, thau rui kamei kaganv khou rui, ataw rui, zaucnamei ganv khou ni, tukum mei ramei, tukum bo taw thu kalau nunc khou, tarimei sam ta the kanu nunc khou. Akai ai tei sau sai tei, twna nunc le gana nunc lak ding khou, kacham lap lap de tiki, twna nunc lina, kacham talented hei, peyna pu tap tapna naimei kumna, kumna how pu pat le. Tiki mei khou khat sa ni ka thu nai. Mei heroine hei bo, mei twna pui hei bo, kasiamhmei tei, pat ni kum e, mei rui kina kahaw gei bam e twna sa gang ni ta mi rum. Kumna film hei kanei kathumh khou kai tuang mana film khatna kai twna tat kamei, kasinglouna, swra tiki kumna, katim kami thay kamei, kumna ruina akai lung gay bammei tu. Mei tei gang tat bammei nai tuang. Kumna talented tu sw dam hei kummei nunc na. Kumna meic gaymei ruina, lanimei thu, kanu e, kanu twna panty khou hei, film kasa tei ru bammei tei, mei hei gay ni tuang e twna kumna sana bammei nai. Tabui yang thu tiki, kamei talented sw e tiki, kamei ruina, family nai kamei tang khou, kai damei ganv khou thu, twna swmei, kaimei tei, kaikhun naina, kaimei tei, mei khou tei, meic gaymei kahaw nimei thu, kaikhun nai tei thu, tina kahawmei, ganv nai kummei, twna swmei, kaganv khou kai rumei tei na, kahawmei bu kummei samei, lungning de kumna, naina, kai, nung ui tei thu, twna nunc khou, asei zam, hei kummei, chaka gaymei lana akai Zeliangrong film khou bammei, fraternity khou bammei, twna nunc actor nunc khou appeal sw nimei thu, narun nare gaymei, nazam talent naimei, hei kummei kaguayna ti hei, akai zam film khou hei, kaganv kan sakna thu, mei, kai ru no samei kumna, appeal sw ni. Tau kabang khou ai ruina, patai dang akhat thay nimei, tabui tingkum khou cho thu ai thaymei khe ni, tikina, arammei ni Sumang Lila hei tari e twna samei khou, tei chu pau thu chu tuang, tiki, tau sa chapna samei ganv khou taimei nunc thu kanu nunc hei, leikai leikai swna kum tari tari ni, kumna arammei ni, mei Sumang Lila hei tari howmei tabui tingkum ni, kummei na kum kailung kailung swna kum tari tabu sam tei padai khana sa. Mei sa khou. Sumang Lila hei, mei hei, akai nuna tari e. Drama na tari gang hei, drama na ruina, kairong nunc ta cover sw ngam mak e. Kum ri thu, akai kairong pum tat la tiki, mei, theatre zam art form hei, mei hei, meic gaymei khou akumna, tii tang ngam puni bo. Akhatnina akai social reformation hei, akum swna kairong pum hei, tat tangna mei hei, akai ruina, theatre zam medium khou, Sumang Lila zam medium khou tat la tei, tari. I tei thu, ngam puni e samei tei lungning tei ning parana, akai, Fuling Cultural Organization hei, 1972 khou dingthau tuang e. Mei khou tei ruina Sumang Lila hei tari gang the. Sumang Lila tari e, tarimei samei hei. Mei hei, mei kaganv zam, newspaper nunc, Anouba Samaj, Simanta Patrika, mei kanu ta asei khou press cutting hei, Fuling Cultural Organization ruina phungc patmei, anoumei, Kabuimei zam Sumang Lila hei, virtual la rui tari nimei hei, kumna, kaw ru nuh the twna kumna advertise swmei ta asei khou nai e. Kumna, kaisam thung rana mana, kairong pum hei, sana ta de. Akai tei zam zam, kairong kathuina khou sana taanv kamei tang khou hei. Mei hei akai, Manipur zam, taiphey tei zam khou thu, tat tang the tiki, akai kapang tikina tat da khou sana. 1977 khou hei, mei hei, Dimapur khou, kumla tiki, Silchar khou, akai kumna sana ta de. Mei khou tei tau ai ruina, kazanc panimei, artist, mpeyna good team swmei, kummei lakding khou tei kazanc panimei kazanc artist na sa nai, Labai kamei, sana Lanzairung Kamei, kamei kaisam thungmei, kazanc kapa sw nimei hei, Saibung Abui Kamei, kanei ruina, kapa swmei tang khou tei, taimei zam, ipung kumna, mei hei, nuimei hei, mei hei, charinmei lamnui khou, kumna, tinui ngammei kumna artist nunc e. Mei lakding khou tei, tau thu, Labai ram the, tumei sam hei, Lovely Longmei twna sa e. Mei hei, ai tu twna pui hing sung karun how gay twna sa ni. Mpeyna how gay kamei, mpeyna kazi twna. Ai nina mei kaganv khou tei, twna ni sa the, karapei ni sa the, karapou ni sa the, kumna role script rui naimei role nunc thei layna kumna, Sumang Lila hei. Sana kumna 1978 8 zam chang khou mei Simang Lila hei kumna sanamei hei tha kan e. Mei khou sarou nimei khat lana, akai Namthan Luang zam, ai kazum kanu zam group zan tu ai mu the. Mei matam khou tei Manipur khou tei akai isei lila twna lu li zam e, lila khat taimei nunc le peyna kazan tatna sana bam khou ni. Mei zam kathek khou tei laa dara akai Namthan Luang zam Simang Lila group khat kena mei isei lila, lu lila kumna kum pana peyna how gayna, kairuang kabam gay tu kamei kumna hei di kena, Phuling Cultural Organisation na mana, akai Namthan Luang zam hei kummei lila group khat di kena kabam pummei sana ta kamei hei kumna hei nunc thaylou e. Drama khatni na film na ta mana akai All Manipur Tribal Folk Dance Festival twna mei hei state level twna tha khou hei Phuling Cultural Organisation na akai Manipur khou bammei tribal kazat hei chunamei tei thu fund hei mak tuang thu kau tang ngam mak khe tiki, ngammei kam hei kasing hei kau ra tikina MDU khou hei mei tribal folk dance khat sw kan e. Mei hei, hei kummei tribal mei nunc karumei folk dance kai samei hei mei hei karu lap ra khang hei peyna akai zam, akai zam na kam na thu zauc tu pe. Tangkhulmei zam tei Tangkhulmei zam na, Maomei ta Maomei na kam na thu karumei hei katina lela tuang. Kummei tiki mei hei akumhmei tei tikaru gang la tiki akumhmei festival na kasw tei thu tikaru gang nuh pung e samei tei lung gay ra tiki All Manipur Tribal Folk Dance Festival na kasw kan e. Hei nunc na mana lu na tu khou All Zeliangrong Folk Song Festival twna Zemei zam khe, Liangmei zam khe, akai Kabui Rongmei zam khe na, mei rui na karu ra tiki Folk Song Festival kha kena, mei rui na Manipur State Kala Academy rui na fund katina tikei rui na mei hei Mizoram khou na Press Club khou tei mei rui tei kumna sw kei kan e. Ataw padai zam individual swna ni, kahow rap khou rui na ataw phou hei padai rui na cinema khou kailoumei kasing hei thu azu kummei, oi, kasing hei thu azu kummei. Kaganv tu tingsang na chu gang pa, film hei thu, film kathui khou tu kai mak pa, kummei tiki pulapna pa gangmei kang khou e, release sw kummei sai tei thu short film khatni na web series rui zamna kasing sui tang de. Mei latding khou tei taw taw lui chak bammei khatni na lui kang sw bammei film kanei kha kin nai de re. Kumna taimei film rui na web series rui zauh tei na, film chanei khou. Kumna short film rui zauh tei tei chaku khou a mei khou kai the, mei len tei na akai zam film e, khatni na documentary film kha le. Kasing hei sui khatni na taw taw release sw kang sw bammei kanei rei sai tei tei, mei tei thu release sw mak tuang thu kasing chan mak khe. Tai hei lairik na ho kena lungning hei peyna samei thu arammei zai khang swna, pupouc nunc hei tatloumei guay ni galau nunc khang hei tithaylou ni, tithaylou nimei zaeng rui na lairik swna ken hi bam e twna samei pou hei chu e kumna, padai rui na ataw taw hyloumei namei kina hi tana book swna publish loumei nai sa twmei tei kazanc rui kumna hei yam pari di ke. Hei tap tamei lairik phoumei hei 1980 khou socialist rui na karumei Gatha Kuang twna kawmei, mei hei lei tap tamei khou phang kan e. Mei tang khou hei peyna lairik phangmei hei return mak kum se, akai khou lairik kasing pamei lau tuang se. Lairik thu kum phang ngacha tu nai tu kumna, 2014 khou e, mei hei lairik ka phang de re, Kabui Ruangmei, Puan Rai khatni na Siangkhok twna akai lat khou hymei. Lairik ka akai zam phey paan kalam, akai rui musical instrument kalam khou e, nganchu ngandai nunc khou tei tat la tei thatloumei kaguayna tei kumna kachunna lou mana mei phang pali tei tu publish sw tei tu katinna pou mei gay mei na khang e katinna pou hei idea tei kumna share sw nuh puni bo twna mei tina, ra kha lairik hei 2014 phang ka the. Mei tang da khou drama khat, Michigan Surrender twna kawmei drama khat mei hei, kara kahu pui samei, kazanc naimei taimeipu, Buddha Chingthaumei hymei, Star Repertory rui tina tarimei, mei hei translate, design and direction ai rui ti pamei, rui pari hei META 2011 khou best script tatmei, mei hei akai lat thu, han batra 2000 khou, 2015 khou kumna publish sw e. Kumna 2022 khou last year khou ta, kai, kailung dam pok thau pok chet kapri hei Kaisam tuang zam swna, Kaisam tuang alam phuploumei kailung twna, ta ai rui kena hy e, English na khou ke hy e, lat kathumh khou, Kabui, Taimei, kumna tiki, English khou, Imphal meic da Kaisam tuang Kabui khun, kumna, kumna English khou ke, kumna English khou tei ruina, ana, swmei kazin thuimei kamei, anei kanei ruina kumna karu ra tei kana mei tei hyna, latrik hei taw phou hei charuk tu phung the, nganv sa gay kumna phung tu nuhmei gay sa tu nai e, mei tei thu phungmei kakhou sa tei. Arammei khou hei, artist nunc hei peyna talented swmei peyna nai e twna sa e, kumna mei zam talent hei swmaan mak khang ni, kumna padai ruina galau nunc khou katiuloumei namei thei tu message swna ni, lat khat kanei salou khou. Taw akai galau nunc hei, baihmei phin khou thu ai thay mak ge tu, theatre rui khou nina film khou thu galau nunc hei twna ganv kathuicna hei, nganv sw gandai ganvna mei hei, peyna talented sw e. Khou ra tikina theatre khou film khou lung ngumei kazanc kaneina sa duro sa tei thu, ai rui, kaganv kathuicna akhang chang tu gandaihmei taw Kaisam tuang khou nina khulak khou swmei, amu bo kamei kazam life hei drama tei, drama kasing kaina kai ganv kamei, Manipur zam, Zeliangrong zam film competition khou, Manipur zam film, theatre competition khou kumna, best award, second best award ai kumna la kamei bo kha le. Mei na namna, kai la bai kamei, kakulung khou bammei, kazanc sa pu khou, apa, Pourilung Kamson, kamei kina, kanchu kandai kei bung khwan sina kamei hei, film hei kei ni de twna, kum kapuning film khou tei kan, kamei hei, kei ni pu tei kazam role tei, any role ai tu artist tei, any role ti pu khou ai nuh de twna, kumna, kei kamei pu kha le. Mei kummei zam, kagun nunc ta, mei akai galau nunc khou tinai ni e. Kumna tikina, ai na salou nimei thu, akai Kabuimei Ruangmei hei, Chakhwang Champouh thaymei, kumna tiki Boulung Bou kalun thaymei, ganchu gandai ta, Chakhwang swmei, heikummei, jati kazam towna nunc de, heikumna film khou bammei na nunc, kumna tikina, theatre khou bammei na nunc, Boulung Boulungmei kalun thayna tat khou twna sa ni e, kummei thei tei, nang nina madanmei tei, gang tang puni e twna sa ni e. Sa machamna sa khou, nang akai gang padeih gang pung dungc bammei ganv khou e. Ganv khat lana, duibuang kaphungc bammei ganv khou, galau khat lana larey na mak ge. Apou khou tei twna sa puni. Kumna, taimei khou nina, mei tei Chakhwang e, taimei khou nina, oja guru samei, Chakhwang swna e. Kumna, tazumei khou nina, kabam tangna how mak sinina, senior nunc ta, oja nunc tei kanu peyna, khum keyna Chakhwang sw bam e samei, akai rui how tow e. Heikumna, film khou bammei nunc, theatre khou bammei nunc, mei hei ai kidana zauc bammei ganv khou e. Theatre khou bammei nunc thu, rehearsal sw ni khou tei, oja guru nunc tei, Chakhwang swna suaihiam ra e. Kumna premiere show sw ni khou tei, mei show kahowmei khou tei, oja dang khang la tikna, kumna suaihiam ra e. Heikumna, mei kumna, how e, kumna, anu nunc theatre group khou kena kumna tat gang e, bai khou kena kumna tat gang khang de twna ning e. Tiki, akai film khou bammei nunc hei, sw bam khang e tiki, howmei kasing e, katina, laumei kumna, how pa le, kumna, nuhmei kam hei, akai hei, mei kummei Chakhwang Champouh hei, nai khou, film actor kaswmei sai di thu, nang professional tei, kaganv chana, kataanv taanmei tei, kumna tikina, Script na demand sw bammei put tei nang tii ngam khou namei tei, kumna tikina kaganv swmaan ni tu akai khou maan e samei hei, mei thay cham khang kage nai e. Tabui zaeng tu tiki, lou khwan film mei nam thau zay khou twna, sa pick up rui na khwang sinei sachat chaku khou sw, ganv khat khwan, ganv khat khwan, ganv khat khwan, khwang nei khwang thumh khou film nam mi tu tu sinna zu nam ni na. Kum rui tu akai syan maan e, kaganv maan e, nuhmei kam tu kaganv swmaan le khou, kumna gaymei taanv khat taanc pa khou, akai chari na, akai meic gaymei latding khou, karu nuhmei puipu khat rui na nunc sw ngam khou na khou samei se, meic gaymei tuang khou. Akai taw taw, akai Kabui Rongmei namei tei, Zeliangrong film phuam khou bammei ding khou hei, akai gana nunc mpeyna talented sw ngam the. Mei rui na bu e sa khang mei. Kummei tiki, kalam da puan khang thu kachang nai twna sa rou ni e. Twna ni ding khou hei, talent naimei twna ganv sa thu, kumna kanu zam talent tei how tuang mana kumna film kai kamei ni nai the. Kumna tiki mei khou ai rui na thuanc ku nimei khat rui na, taw taw nina film kai bammei, akai Kabuimei Rongmei ding khou film, twna nunc ding khou film ni kasing kai gay ringmei pung the twna kena kumna lwm gaymei, Naomi Kamei, kamei kazam contribution hei dai e twna kumna sa rou ni e. Heikumna mei nunc sw nina, buna gaymei film azu nina kai bam ngam kadu khang kumna, Ravguangc pang kumna huayney ru ni ku tuang the. Mei khou twna ganv actor nunc khou talented swmei nunc na mana, sa tow nimei la bam khat rui na, meipui nunc latding khou, senior artist latding khou, akai Kabui Rongmei zam theatre khatni na film khou hei, mpeyna professional zam, kazam standard khou hei, mei hei maintain swna tat bammei artist nunc nasa nai e. Kanu rui na film nam twmei ganv khou kanu senior artist meipui nunc lizauh rui na, kapui kapu nunc rui na twna gana nunc tei ti hei, kanu zaucsilou nimei as a guardian khat swna zaucsilou nimei, kanu nai khou rui na lwm gay daihmei nai khou rui na heikumna kai galouna film hei nam ta bam pemei twna kena kumna sa rou ni e. Heikummei senior artist nunc tei kena, mei tei kena kasing gayna patlou o, kumna tiki taw taw senior artist na bammei meipui nunc tei kena kumna thuanc ku e samei ra bammei kumna sa tow ni pi tuang the. Kumna padeih rui na, Chung and Chungs Television khang show, evening show khang padeih rui na gang tangloumei tei daihna thuanc ku the. Kumna program hei padeih rui gang tanglouna tithuiloumei ni thuanc ku the. Kumna padeih zam journey, na zam life journey, theatre khou thaymei ge, film khou thaymei ge, mei hei kathayna mei zam pary akhang ge swna new information padik phang de na hei daihna thuanc ku the padeih tei kum kina. Kakum kaganv tatmei theilayna mansei panty kan kathan kathan kum experience tow e kumna mei zam kathan kathan gang damei ganv khou, pat danmei tingkum thaymei ge, hei zam kaganv timik, tingkum azu naimei khou hei, padeih rui ni khat dungc cham da rui kina, aram Kabui Rongmei zam pary thaymei ge kum kina, pupouc zam ruan ni thaymei ge mei zam latcham tow da khang padeih tei ni asei request sw damei kumna next time ni mei zam pary hei zam gayna kathay cham da khang padeih rui na guanglou o samei tei salou ni e. Kumna thuanc ku hak the galou nunc nang saloumei tei ni asei ganv swna tho khou rui na la rui tuang the asei zam program zaumei meic guayna ta daihna thuanc ku e. Manggay gay rui khou.